Mulai. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kali ini kita akan ngangkat teman-teman. Oke teman-teman, kita jalan dulu ya teman-teman, kita kerja dulu hari ini ya teman-teman. Kita akan menuju ke lokasi pertama. Widih teman-teman, hari ini begitu cerah teman-teman. Oke teman-teman, kita lihat sekitar kita ini ada apa ya. Teman-teman, kita menuju ke atas batu ini teman-teman. Oke, berarti kita naik teman-teman. Go. Wih, wadaw. Ada apa di sini ya teman-teman? Oke teman-teman, kita lihat ini ada pasir, ada batu. Ya, ini ada apa teman-teman? Oh, kayak ini ada sesuatu teman-teman. Ada sesuatu teman-teman. Kita gali di sini teman-teman. Hey. Oke, Hey, you. teman-teman. Kita coba bongkar di sini Hey, teman-teman. you. Kayak ada sesuatu teman-teman. Oke teman-teman. Wadaw. Ini berat sekali teman-teman. Ini ada apa di sini teman-teman? Wadaw. Oke teman-teman. Ini ada berat. Wadaw. Teman-teman, ada. Ada teman-teman. Oh no. Gimana? Oh no. Nanti pakai dubbing aja. Cut dulu, cut. Hey. Hey, you. Hey. Hey, you. Cut. Oh no. Oh no.
no! Oh no! Belum. Hey! Hey you! Hey! Hey you! Hey! Oh no! Oh no! Oh no! Udah habis teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ya. Oke.